Tahan Channel panin ah tuni takin ah US te le India te i sumbawlna lamah kizopna dinga thukimna hong ngahna tawh kisai gen masa ding hi hang. Prime Minister Narendra Modi and Donald Trump. Big breaking news that's coming in, ladies and gentlemen, where Trump has announced a landmark trade deal, saying that India will halt Russian oil purchases and boost American energy. Tariffs, the reciprocal tariffs, have been slashed to 18%. That is the big piece of news that's coming in. A huge development coming in on the trade front between the two sides. India te le US te pen tua Donald Trump i kumpi tam nihna hunah sumbawlna lamah thukimna a kingah zo ngiat lo. US ten lah amau American first, ko i met nang a om kei le na sem lo ding, tua dana ngaihsun. India ten lah no i met nang bek ahi a, ko i sum nang ahih leh hong kizom tuan kei nung. Tua dana om in ah Donald Trump in ah 2025 April kha in ah Liberation Day kici leitung bup a tunga siahlakna hong tangko ciangin ah US te khauh takah nang cinten pen Sente le India te bek om hi. Tua lo khempeuh in US ten sum tua zang pian cih leh a mang ziahziah lam khat pan gen leh a khuk din diamdiam uh hi in ah Sente le India ten pen nan pia nang in ah kum khat hong paito uh hi. India te pen tua zahpi a leitung global stage sungah mah tua zahpi a than nai lo. US te zong India lo tawh hi thei ahih cianga India tawh kihona pen zekai in ah US le Sen ahih leh bel a lo thei lo a Sen gam pana mineral te US company te a ding kisam ahih cianga US le Sen pen hong kilem baih zo ci ni ei maw. In India tawh zong hong kilem hak mahmah in ah ahi zong February kha ni 2 ni in ah kilemna hong ngah uh hi. Kum khat val a kiho cianga kilemna hong bawl hi in ah Donald Trump i laingelhna sim masa ni maw. Donald Trump in ama laingelhna lian a bang gen hiam cih leh India PM pa Modi tawh ka kiho khak pen thupi mahmah hi, tu zingin a kiho ing ci. Kei ka lawm hoih penpen khat hi in ah angma gam sungah zong zahtakna a ngah mahmah gam makai khat hi ci. Thu tampi ka kiho uh a, sumbawlna lam ahi zongin ah Russia le Ukraine kilem nang ahi zongin ah thu tampi ka kiho uh hi ci. A tawpna ah India te in ah Russia meitui a lei nawn loh nang thukim in ah Russia te meitui a lei tang pen US te kiang panin ah tam ong lei zaw ta ding hi. A diakdiak in ah Venezuela meitui ong lei ding hi ci in ah Donald Trump in gen hi. This will help end the war in Ukraine, which is taking place right now, with thousands of people dying each and every week. Ci in ah tua dana thukimna ka bawlna uh in ah Russia Ukraine gal a khawl nang ong huh ding a, tu laitak tua Russia Ukraine gal hangin ah nisimin ahi zongin ah kal simin ahi zong mi tampi a si ahi hi ci in gen hi. Modi pen ka zahtak mahmah hi in ah ama hong ngetna tawh kizui in ah tua sumbawlna thak pen a sawt lo in maw, effective immediately, hun tom pen sungin ah hong kizang pah lian ding tua thukimna thak pen. Tua hi in tu pan kipan in ah siah 25 India te tungah a ciapteh panin ah 18 in ah kiasuk ding hi, 18 in ah kiciamteh ta ding hi ci in ah US ten gen hi. Non-tariff barrier against United States. India te in zong US te tung pana tua dana ong lak siahte zong hemkhia ding in ah zero maw, bem dongin India te in US te tung panin ah siah lak nawn loh dongin thukim hi ci in gen hi. The Prime Minister committed to buy Americans at a much higher level in addition to over $500 billion of US energy, technology, agriculture, coals and many other products ci in ah India te in ah US te a bekbek tun ong lei ding a, a sumin gen le hang dollar billion 500 val man bang US te ong lei ding in ah, tuate sungah US te meitui ahi zongin ah, US te technology ahi zongin ah, agriculture maw, tua US te bete khawng ai phial zong ci ni ei, lo pana piangte coal cih ciangin ah suang meihol ci ni, meihol ahi zongin ah many other products a dang van tampi ong lei ding a, billion 500 val bang India ten ong lei ding hi ci. Tua dana kizop siamna pen mailam hun ah zong kizom to suak ding a, hih India te le kei in mate getting done nate pen a hoih in ah kizo siang thei in ah Hih thu hangin a lungdam mahmah hi ci-in ah Donald Trump in ama laisuahna sungah gen hi. In tua Donald Trump i laisuah ziauna a tomin gen kik lehang, Donald Trump in amah tektek mah in ah Modi zong na na hopih in ah, Modi in ah India te in ah US te vante lei kik ding, lo pana piangte zong, technology lam ai zong, meituite zong in ah, suang meiholte zong, tua dan a billion 500 val bang lei ding ahih cianga US te in India te tungah sia 25 a ciangtan pen 18 a khiamsuk ding in ah, tua Russia meitui lei uh ta ci a mawhsakna tawh mate sia 50 pha to veuvau pen 18 a ong tuaksuk ding hi. In a diakdiak in ah Donald Trump in a laigelhna sungah Venezuela te i meituite India te in ong nak lei ding hi ci-in gen in ah, Venezuela meitui bel US te in amau a ciamteh uh hi phot hi. Venezuela kumpipa Maduro a mat in zong meitui deihna mah tawh a mat hi ci-a leitung bup mah in zong a ciapteh uh ci photphot mai ni maw. Tua ciapteh hi in ah meituite a pai nang mun a pai theih nang, a pai loh nang mun a pai loh theih nang tua dan a gen hi in ah, tua Venezuela meitui thu zong limtakin gen. Russia te a lei nawn lo ding Modi hong thukim hi. Tua ahih manin ah Russia Ukraine gal zong veng tuam ding hi ci-in gen a, Russia Ukraine gal bel Modi i meitui, Russia Ukraine gal bel Modi i Russia te meitui a lei le a lei lohna tungah bel kinga khol kei zaw in cin. Ahi zong Donald Trump pen businessman maw, sumbawl siam dinmun pana ong khangto ahih manin ah Russia meitui lei nawn lo dinga, kilei nawn lo dinga US te in amaute a mah ong khawng ding hi. Donald Trump i pilna hi. Tua ciang Venezuela meitui zong US te a suaksak ahih manin ah Venezuela te a India te in a lei ding Donald Trump i laigelhna sungah pha hi. February kha ni 2 ni zingsang nai 11 in ah India Modi zong in ama i social media lai hong suahsak in ah tua tawh kisai Modi in bang gen hiam ci en ni maw. Wonderful to speak with my dear friends President Trump today. Tuni ka lawm hoih mahmah Donald Trump tawh ka kiho khak pen wonderful hi ci maw, lamdang hi ci. Tua dan a ka kihona sung uh ah tariffs siah pen 18 dongin a kiamsuk dingin ah ong gen in ah Donald Trump tungah India gam a mi om billion 1 le a langkim te tangin ah ka lungdamna thu ka gen nuam hi, ci-in ah Modi in gen hi. When the two large economies in the world's largest democracies work together, it benefits our peoples and unlock immense opportunity for mutual beneficial cooperation, ci-in ah leitung sumbawlna lamah a golpi nih bek hi lo in ah leitung a democracy gam a golpi nih, a golpen nih, tuate in ah na hong sepkhopna hangin ah hamphatna tampi a langtuak ah hong piangsak ding hi, ci-in ah Modi in gen hi. President Trump leadership is vital for global peace. Donald Trump i kumpi hong sep a makaihna in ah leitung a dingin peace, daihna ahi zongin ah stability. Peace cih ciangin bel daihna hi, stability cih ciang zong kilok sesu lo a mate dai taka lungnuam taka om hithiatna, peace nam khat mah ci ni, ei Zopau in haksa in ah stability le prosperity, hauhna tua zong Donald Trump i hong makaihna hangin ah tampi piang hi ci. Donald Trump i kilemna a hanciamna pen India te in ah tha ka pia mahmah uh hi, ci-in gen in ah US te tawh kizopna pen unprecedented heights, sangpi in ah US te tawh kizop toh khawm lai ding ka lamen uh hi, ci-in ah Modi in ah tua a lungkimna thu hong gen hi. In Modi gen laimal sungah Russia Ukraine vai pha lo, Russia meitui lei ding lei lo ding pha lo, Ukraine te tawh mate Russia te kilem theihna ngah India in ah tua dan a Russia te tawh a kilawmtakna khen khel ding cihte pawl pha lo hi. 2025 kum May lam in ah Russia te i Putin mahmah India va pai in ah India te nasia tak welcome in ah khuang le zam khawng mah tawh tum a deihtak a vaimuakna bawl in ah India te le Russia te in ah mailam ah sumbawlna nakpi a kizop toh suak ding, galvan nangawn ah kipawl ding pian a thukimna ngah to hi. In ahi zong Donald Trump i laisuahna leuleu ah India ten Russia te meitui a lei nawn kei ding cih hong suahsak seisai pen Modi in Russia te tawh kilemna thakhat in peksat ding hiam? Donald Trump i laigelh a man ding hiam? man lo ding hiam kigen thei lo inah, no i ngaihsutna om ding ci phot ni. In Modi in ama lai gelhna lian a bel US te tawh siah kilakna pen 18 in hong kiamsuk ding a, India mi billion 1400 tangin Donald Trump tungah ka lungdam a, leitungah sumbawlna that mahmah nih le democracy gam lianpi nih semkhawm le a lang le a langah phattuamna tampi piang ding hi. Donald Trump i kilemna hanciamna pen India ten ka support mahmah uh hi. Tua ciang lian gen ahih maninah India le Russia i kizopna pen kigen thei nai lo hi. Amah Trump i cih leuleu bel ama social media tua dan suaksak ziau, headline khat tua dan a bawl ziauziau hinah, ai zong a sawt lo inah India le Russia i kizopna ai zong India le United States i kizopna ai zong hong kitel ding hi. Tu laitak a kitel a lang le a lang lian a thukimna uh bel siah kilakna pen 18% dongah hong kiamsuk hi. 2026 kum kipat laminah hih channel limtaka ngaite zongin na na ciamteh lai nu cinah, 2026 pen sum le pai bawlna lama siah kilakna pen a kiam theih zang kiam ding. Tua pen i gensa Donald Trump inah ama i first target maw, a ngim penpen Sente pen nuaizan lian ding ci-a 2025 pana hong pat to hinah, ai zong ama i policy siam lohna hang maw, tua hi kei le tua ding ngiat a deihna tawh a sep maw kithei lo ci phot ni maw. In Sen lama pen mi hong pawl pian a, India te mahmah Sen lama hong pai, 2025 pan amau kong kikhak teng na na kihong, Europe gamte nangawn Sen gam hong pai, Korea te nangawn Sen gam hong pai ahih cianga US in Sen tawh kipawl peuhpeuh BRICS sungah na om man uh. Tun tua India bang pen BRICS makai ahi ve. BRICS makai hin BRICS sung omte siah sawm lak beh ding cih khong. Tua dana Sen tawh kipawl peuhpeuh siah la ding, nang ding. Tua dana pai lian le pen US uak tang din khak ding lauhuai. Tua khat pen Donald Trump in a hun lapa phawk veve ci nei maw. Tua hi cia India te le Sen ten sum na bawl khawm nuam uh le zong phamawh ken bangbang le US te le India te zong i kipawl kul kik ding hi ci ama i paizia tong pai ci nei. In UK te, Canada te zong Sen lam hong pai ahih cianga lausakna lam hong zang nawn lo khamai dingin UK te le Canada te, a sawt lo Germany te hong hi ding. Tuate tawh siah kilakna lamah a level pen hong kiamsuk mai thei hi. Bang hanga tua hong piang hiam cih leh hih siah kilakna tawh khatna ah Sente pen thakhat a kinuai zo lo ding cih pen a pianzia sungah hong mu. A nihna ah siah a lak ngeingei le siah la US gam sungah van man khanna piang, siah a kilakna gamte ah van khot lohna piang. Tua hin zero sum game kici in ah khiatna nei ngiat lo kidemna ahih manin ah 2026 pen siah kilakna hong kiam ding hi ci-a i upmawh i gen mate. Tua mipilte amau i muhna gen pen hong man hi in ah India zong tampi a nak hong bang tuam ding hi. India i tua Donald Trump i 2025 a US ten siah 50 kim a koihsak India pen 6% dong a khang hi in ah India pen a khang penpen khat hi. Tun 2026 ah siah kila nawn lo 18 ciang bek a om ahih manin ah India pen khanpi in ah hong khangto kha mai ding hi. Sumbawlna lam ah maw, 2026 ah. Tua hin India te a dia lungdam huai, US dollar pek khat ciang a India rupee 90 kim bang dong a tungto hi in ah, bang hang tua tung hiam cih leh India ten US gam a van zuak nang haksa sa. Ka van uh hi hong lei unla na dollar uh hong pia un cih ding a, US ten a van tua zah pia lei zo nawn lo in ah, tua hang a dollar ngah nang haksa. Dollar ngah nang haksa ahih ciang a dollar omsa teng India gam sung a man khang in. Tun India ten a van uh nasia tak a US a hong zuak thei kik ding uh ahih ciang a dollar a ngahna uh hong nuam ding in ah, dollar zong India rupee tawh a khekna maw hong kiam kik ding hi cih 2026 panin ah kimu thei hi ci-in ah a masa pen India le US kizopna a gen hi hang. Bangbang ahi zongin ah US te le India ten na hong sepkhop thei uh pen Modi gen mah bangin ah a langtuak ah hamphatna tampi hong piang ding hi ci-in ah India le US te i thukimna a ngahna February kha ni 2 ni a thupiang a gen hi hang. To ensure that American businesses and workers are never harmed by any shortage. We don't want to ever go through what we went through a year ago. Zani in ah Donald Trump in ah White House panin ah thutangkona khat hong nei in ah, tua zong a lungdam huai thu hi leuleu hi. Bang hiam cih leh US te le Sente i hong kidem lian takteh, tua misia tattuh le minerals maw, leisung sumpiang ci mai ni, company a van bawl nang a thupi mahmah nate pen Sente khut sungah om ahih cianga US te tua tawh hong buai lian takteh kilemna hong bawl kik uh in, US te zong in siah pen 245 bang la ding cih khawng genna panah hong kiamsuk diaidiai in ah 48 ciangah tu laitak a om hi. Tua hi in Donald Trump in tua dan a muh lian takteh Sente pen tua dan a kikhak lian thei lo. Amau zong ei kisapte hong khak ahih teh bangbang hi leh Sente tung panin ah kisap i neih nawn loh nang, Sente kiang panah i lamet teng pen ei lei a neih zawh ding tua tawh misia tattuh tawh kisai gam tampi tawh thukimna hong bawl in ah, tua White House a zani a tangkona panin ah bang hong gen hiam cih leh dollar billion 10 man bang maw, tua nasep kipan khin ta in ah, a min ding Project Vault ci in ah tua hong semkhia ta uh hi. Just as we have long had a strategic petroleum reserve and a stockpile of critical minerals for national defense, we're now creating this reserve for American industry, so we don't have any problems. This historic initiative will combine $10 billion in Export-Import Bank financing with $2 billion in private sector financing, and we even expect the American taxpayer to make a profit from the interest on the loan used to start the Project Vault. In tua a beisa kum ciangciang pen Sente i tua dan a hong letna maw, minerals tung pana hong letna hangin ah i company te a ding buaina om, US gam a van bawlna te a ding buaina om a, tu pan kipanin ah tua dan omsak nawn loh dingin ah President Donald Trump i administration teams ten kivaihawm to hi ci-in ah Donald Trump in hong tangko hi. Over the past year, my administration has taken extraordinary steps to make sure the United States has all of the critical minerals and rare earths that we need. We're investing in mining projects, really, we're expediting federal permitting. You know, the federal permitting, and a lot of it is Lee Zeldin, who's been fantastic, but federal permitting is such a big deal. In private sector te ahi zong, government te i nasepna te ahi zongin ah tua mineral lamah dollar billion tampi US ten investment hong sem ahi hi. In tua dana nasepna in ah US company te amau le amau din zawhna ngai zong, US gam sungah kisamte limlim, self reliance maw, ei le ei a din zawh nang, tua US ten hong pankhia a, lawhcin mahmahna thu, a lawhcin mahmahna thu Donald Trump in hong tangko khia hi. Tua hin i channel panin gen ngeisa mah bangin ah Sente tung pana misia tattuh lo tawh US te zahza a din theih nini pen, Sen pen US ten deihtak hong vik lel ding hi. Siah za ahi zong, 200 ahi zong a ut zah hong la ding ci ne. No ko tawh na kizop loh hang phamawh nawn kei. No kiang pana misia tattuhte lo tawh ka company vua na sem thei lua ung cih hong lah zawh nini pen US ten Sente hong nuai kik ding. Tua hun laitak lian ma Senten bang hong sem ding hiam cih leh US te kiangah van kong zuak lo uh hang, leitung gamdangte a van zuak thei ung. No i market maw, na kong khak un na khak zenzen uh hang, no kiangah kong zuak zawh mah uh, leitung mun dangah zuak zo ung cih tua hong tai ding uh. In US ten Sente tung kinga lo a misia tattuh zaza ngah man masa maw, Senten US tungah van zuak vet lo a, US tungah zuak zah mah gamdangah zuak zo maw, tua nih a tung masa sa in ah leitung sumbawlna lamah tua a tung masa sa, a tung masa zawzaw in ah sumbawlna lam nuam hong sa ding uh hi. Tua laitak bel a langtuak a kidem tentanin, ahi hanga a langtuak vua kisam mahmah uh. Nang loin kei hi thei keng, tua tuaktuak dinmun a om hi in ah. Ahi zong Donald Trump i thutangkona in ah, Sente tungah kingak nawn loh nang dong mate, a vaihawmna, a lawhcinna thu, Sente tungah kinga nawn lo a, lawhcinna bawlzawh nang thu a hong sem tua ahih manin ah Donald Trump i nasepna pen US gam a dingin ah a hoih mahmah nasep a sem ahi hi. Biden hun khawng, Obama hun khawngin, Obama bang kum 8 tak ahi ve, kumpi a sep. Biden kum 4 hin, a vekin gawm leng kum 12. Biden hun pan Obama hun khawng panin ahi missile tattuh khawng limtakin US ten ngah ding a na hanciam to hi henla, Donald Trump zahin billion tampi man a sem zo kei phial zong ci mai ni. Kum khatin billion 100, tua ciang bang bek tawh a na sem to hi le bel Obama hun sung bekbek nangawn a zong amau le amau a ding zo khin ding uh hi. Obama te, Biden te, tua hi kei leh Obama, Biden te bek hi lo, tua masiah a kumpite maw, Clinton te, Bush te dongah kuamah in ngaihsut a nei kha lo, Sente tawh kilem tawntung ding kisa zong hi mai thei. Amau le amau a din zawh nang na na bawl lo uh. US gam a company khempeuh Sen gam, India gam tawh kituah. Tua dinmun a tun pen minam itna lungsim pa khol lo ahi ve. In Donald Trump hun ciang bel amah nationalist hi in ah, minam a it ngiat pa khat a hong khangto hi in, US company te US gamah ciahpih kik ding hi hang, gamdang leidang a omte ciahpih kik ding hi hang, US nuntak nang pen mi khat peuhpeuh tung kingak ding hi lo hi. Ei lei din zawh nang kisam hi. A zenzen in a Sente tawh deih loh pen, tua hi kei leh gamdangte tawh deih loh pen, gal khat piang leh kuaman ei tung a van hong zuak nawn lo ding a, i company te kikhak maimai ding cih pen a mawkna hi. Tua lian tawh pai in US gam a dingin Donald Trump bel lam khat panin a kumpi hoih hi ci-in ah gensak nuam hang. Tua ciangin a koih phot ding hi hang. Germany is suddenly talking about nuclear weapons, and not on the fringes, but at the very top of government. Chancellor Friedrich Merz has confirmed that Germany and key European allies have opened discussions on a joint nuclear deterrence. Tua ciangin ah, Germany te i Chancellor pa Friedrich Merz in ah, tu laitak Germany te in ah nuclear bawl kik ding nakpi a kingaihsut laitak hi ci hi. Nuclear i cih pen business use hoh ci ding hiam, safe use mate. Sumbawlna le mipi nuntakna noptuam nang a kizang nuclear tha om a, nuclear galvan a kizang nam nih om hi. In tua Germany te a zat nop pen nuclear galvan a ding a, nuclear zat ding tua, tu laitak Germany kumpite sung a kikup penpen khat uh hi. Iran te nuclear hi le pen Iran ten safe use maw, mipi phattuam nang a kibawl hi. IAEA te i hong thukimpihna tawh kibawl hi ci-in gen a, a zong US te le Israel te muhna ah galvan a dingin zong bawl uh teh cih tawh Iran pen a kikap hi. Germany ten zong pen galvan a ding amau pen bawl nuam ngiat. In Germany te i Chancellor Friedrich Merz in a genna ah nuclear neih nang tawh kisai maw, leitung bup thukhun sungah i thukimna nih om in ah, ei le ei maw, Germany has committed itself ci ve. Ei le ei Germany te pen tua thukimna sungah a kithukim hi hang a. Was den atomaren Schutzschild betrifft, Deutschland hat sich in zwei international bindenden, völkerrechtlich bindenden Verträgen dazu verpflichtet, keine eigenen Atomwaffen zu haben. A masa penpen Germany te nuclear galvan nei thei lo ding cih leh Germany te bek hi lo, leitungah nuclear galvan a kizelh loh nang tua thukimna nih sungah Germany te ei le ei ah a lut tawm hi hang ci. Das eine ist der 2+4-Vertrag, das zweite ist der Nichtverbreitungsvertrag über Atomwaffen, dem wir beigetreten sind. Insofern Germany te nuclear nei lo ding, khatna, leitung bup ah zong nuclear a kizelh loh nang a Germany ten huh ding. Tua hi ci. Ahi zongin ah tua Germany Friedrich Merz i cih pen Economic Forum khawng a mate, US te thuneihna bei in ah leitung paizia kikhel ta hi cih khawng 2025 hun panin ah, leitung a pen thahatna bek in ah thu hong khen ding hi cih khawng a gen pa hi. Tua dan a leitung nakpi a kikhel ahih manin ah Germany te zongin nuclear neih loh phamawh dinmun a om hi ci-in gen hi. In ama kammal sung lian a bang ci hiam cih leh Europe te cih pen ei le ei i din zawh nang kisam ta, US te tungah solely dependence on USA ci-in ah, US te tungah za a za kingak pen hi thei nawn lo. US ten pen amau kongkhak hongkhak global stage tung pan amau hong tuakkhia uh hi phot ahih manin ah Europe te pen ei le ei i din zawh ding kisam hi ci-in gen. Because it can no longer rely solely on the United States. So what's happening behind the scenes? Is Europe preparing for a world where America steps back? Merz was asked directly about these calls for a European bomb. Credibility, accountability, in global relation ci-in ah leitung bup kizopna sungah zong ei Germany te le Europe gamte in ah vaipuak la ngiat a na i sep hun ta hi. He emphasized that Europe must focus on independence and self-reliance in a rapidly changing world. Merz stressed that international actors should expect responses from Europe if agreements are not respected. He underscored the importance of accountability and reliability in global relations, signaling a more assertive European role on the world stage. Sovereignty maw, gam khat thuneihna, suahtakna, daihna le economically prosperous ci-in ahi. Sumbawlna lama hauhna ding dongah ei le ei a dinga na i sep ding kisam hi. Merz framed this as a pathway toward a sovereign, free, peaceful, and economically prosperous Europe in a new global order. In closing, Merz highlighted the need for Europe to strengthen both technological and political independence, signaling a strategic shift in response to evolving international dynamics and the changing transatlantic relationship. Unmittelbar nach Berlin zurückgenommen haben. Pilna lam ahi zongin ah, gal lam ahi zongin ah, ei le ei a i din zawh ding kisam hi ci-in ah Friedrich Merz in gen hi. In Germany te lianin bel amau le amau a nuclear ong bawl vava lo dingin joint nuclear armings, joint nuclear deterrence in ah ama i Europe gamte tawh kipawlkhawm a nuclear neih nang pen tu laitak a kikup mahmah laitak uh hi. Friedrich Merz in a genna ah tu laitak pen infant tua kikupna pen naungek dong, naungek banga mate a om laitak hi ci hi. Cihnopna kikhentat lian nai lo ci a gen in ah not yet arrived, min nai lo hi ci hi. Steht es nicht in unserem eigenen Ermessen und nicht in unserer eigenen Zuständigkeit, Atomwaffen in Deutschland zu haben, was aber nicht heißt, dass wir mit anderen Staaten Europas nicht auch über die gemeinsame atomare Ahi zong Germany te pen leitungah gam thahat pi khat hi lai veve, zong a hau gam khat hi lai veve. Germany te pen Europe gamah amah a lauhuai pen hi. British te le hih France te khawng sangin ah a sumbawlna zong hoih zaw tham. Europe gam i gen le Germany te hi pian in ah tua Euro maw, European te i zat sum zong pen Germany te a mah hi phial lel hi. Germany te thuneihna sung om ci ziau mai ne. Abschreckung sprechen. Diese Gespräche werden geführt, aber das sind Gespräche, die ganz am Anfang sind, und sie stehen auch nicht im Widerspruch zur atomaren Teilhabe mit den Vereinigten Staaten. Tua hin Germany ten tua dana ong kipat kik pen leitung tangthu a kikhel mahmahna mit a muh thei ang piang hi. Japan te zong galpi nihna khit a nuclear nei thei nawn lo ding, galvan bawl thei nawn lo ding ci a kigen hi mah ta leh 2026 panin ah dollar billion 50 man bang galvan ong bawl ding, nuclear nangawn dongah ong lam kik ding uh ahih manin ah Japan zong a kikhelna lianpi piang hi. Germany lamah zong kikhelna lianpi piang in ah Von Amerika. Sie können eine Ergänzung darstellen, so wie das zum Beispiel zurzeit für Frankreich und für Großbritannien gilt. Aber noch einmal, diese Gespräche sind ganz am Anfang. Wir wissen, dass wir hier strategisch und auch militärpolitisch einige Entscheidungen treffen. Germany te in tua dana, tua i kei le Europe te in tua dana galvan ong bawl pen Sen le Russia bek launa cih zong hi nawn lo in ah US te mahmah zong a muan lohna pa hi. Ahi zong US te tawh amau bel zahzah a kikhen a kitawng hi lian nai lo in ah mailam hunah i kisap hunte US ten ong huh kei leh Ukraine bangin piang kha lehang, US huhna ngah kei kha lehang ci a, ei le ei galvan, ei le ei galvan leng, ei le ei nuclear, ei le ei computer pilna, ei le ei satellite tua ong pai uh hi. In US President Donald Trump i a pilna khat hoh ci ding hiam, tua i kei leh ama nasep siamna khat hi in ah, bang hang, bang hiam cih leh hih a Germany te khong, France te khong, UK te khong, Spain te, Poland te ahi zong Japan, Korea te dong a ci mai ni, Australia te dong ama kipawlpih khempeuh pen US muanga bangmah sem lo a om uh. Canada te bang hi leng gam lianpi khat hi in ah galkap pen 60,000 khawng bek nei. Tua level a om uh ahih cianga gal khat piang le tua gam khempeuh i bitnang pen US ten dopih ding. Deih loh pen US te le Sente, US te le Russia te kido zenzen le US ten pen partner tampi hau napi in muantak ding partner om lo. US bek mah pi ding hi den ding. Tua pen Donald Trump in lemsa lo in ah na galvan bawlna uh khanto un, na gam sumlup panin ah 5% dong bang zang unla, tua dan bawl ziahziah un ci a sawl hi. Tua pen tua dan bawl to ziahziah hi leh US te galvan lengte khawng ding, tua dan mate US i sumbawlna hoih ding. A nihna, a kipawlpih mite pen a thahat kipawlpih ding. Kipawlpih mawkmawk hi nawn lo in ah a thahat kipawlpih ngah ding. Tun Germany te, France te, UK ten galvan nasia tak hong bawl to leh deih loh pen Russia te tawh hong kitawng uh hi leh US pa lo nangawn ah hi tengin tampi do zo ding. US pa lai le US ten zawhnop sa mahmah ding. In Donald Trump i strategy khat hi in ah, a hoih mahmah thu hi ama partner te a ding. Ahi zong gal le sa taktak hong piang hun teh no US ten Ukraine khawng ah hong huh lo a, tua Greenland khawng thatang tawh lak ding khawng ah hong pau a mate, Venezuela khawng tua dan a kap ziau no teh ci a thukawng kihei a maw, sumbawlna lam a thukawng kihei dan khawng a, a communist te lam khawng tawh Germany te hong kilehhei hiaihuai le bel a thahat kipawlpih ding a a ngaihsut laitak a thahat gal a pian beh ding tua bel US ten a kidop mahmah ding kisam ding hi. US te Donald Trump i, tu laitak Donald Trump i foreign policy, gamdang tawh kizop zia pen hua policy cin zong a gen om in ah, gamdang khat peuhpeuh pen sum le pai bawlna lamah ahi zongin ah gal maw, sum le pai bawlna lamah kidemna tawh tawh pai gal lam hi le zong a Venezuela, Iran cihte pen gal tha vive tawh a Greenland dongah tua dana ong pai hi in ah, hua policy ci a gensak zong pawlkhat om hi. In bangbang ahi zong Donald Trump in tu laitak amau i Europe gamte tawh kikhen nai lo ahih manin ah, Europe gamte nasia taka galvan ong bawl a, Germany te khawng ong kitawhsuah pen US te thahat nak mah hi ngingei, a kikhen kei buang leh a thahat gal kipawlpih ong ngah ding hi. Japan te cih zong Sente a do nanga a mai ding ding a thupi mahmah mun hi in ah, dollar billion tampi man Japan ten galvan ong bawl zong pen US te nui hiauhiau ding hi. Ci in ah tuni a diakdiak thu thum a gen hi hang. A masa pen India te le US te in ah kum khat val Donald Trump tawh kiho khit ciang un ah thukimna ong ngah thei a, tua hi zongin ah siah 25 kiciangtan panin ah 18 ah ong kiamsuk pen India te sumbawl nang a khantoh nang le US gamah tampi vanman ong nuamtuam ding hi, ci ahi zongin ah Donald Trump in ah White House panin ah Riyadh tawh kisai a nasepna tangkona le hih Germany te in ah nuclear bawl ding nakpi ong kipattohna le Europe gam pen ei le ei din zawh nang cih khentatna ong neihna tawh kisai tuni Tanet Channel panin ah tua ciang gen ding hi hang. No i muhdan ngaihsutdan comment ah ong gen nuamten ong gen unla, tua comment ah ong kidong ahi zong kikuppihte pen Saturday ni ciangin ah kidawng kik ding hi hang ci in ah gen nuam hang. Tuni tua ciang ci ni le guai, lungdam ei leh. အမေရိကန်သမ္မတ ဒေါ်နယ်ထရမ့်နဲ့ လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးနဲ့ အကောက်ခွန်အဖွဲ့ ICE ကို ဆန်ဖရန်စစ္စကိုမြို့ လမ်းတွေပေါ်မှာ ကားဟွန်းတွေတီးပြီး ဆန္ဒပြခဲ့ကြပါတယ်။ ဆန္ဒပြသူတွေဟာ ဖက်ဒရယ်လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေး ပေါ်လစီတွေကို ရှုတ်ချခဲ့ကြပြီး နိုင်ငံရေးအရ တာဝန်ခံမှု ပိုပြီးလိုအပ်တယ်လို့ တောင်းဆိုခဲ့ကြပါတယ်။ ဆန္ဒပြသူတွေဟာ ICE ရပ်၊ အာဏာရှင် ICE၊ ဘာဘီနုံနဲ့ ထရမ့်တို့ကို အပြစ်ပေးပါ စတဲ့ ဆိုင်းဘုတ်တွေ ကိုင်ဆောင်ထားပြီး ဆန္ဒဖော်ထုတ်ခဲ့ကြတာပါ။ ဆန္ဒပြသူတွေနားက ဖြတ်သွားတဲ့ ကားတွေကလည်း ဟွန်းတီးပြီးတော့ ဆန္ဒဖော်ထုတ်မှုကို ထောက်ခံခဲ့ကြပါတယ်။ ဆန်ဖရန်စစ္စကို ဆန္ဒပြပွဲဟာ ဒီတစ်ပတ် အမေရိကန်နိုင်ငံတဝန်းလုံး ဆန္ဒပြပွဲ ဒါဇင်ပေါင်းများစွာထဲက တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ ထရမ့်က ဒီမိုကရက်တွေ ဦးဆောင်တဲ့ မြို့တွေမှာ ဒေသတာဝန်ရှိသူတွေက အကူအညီမတောင်းခံဘဲ အမိမြေကာကွယ်ရေးအဖွဲ့ဝင်တွေ မသွားရောက်ဖို့နဲ့ ဖက်ဒရယ်အဆောက်အအုံတွေကို ICE အဖွဲ့ဝင်တွေ စောင့်ကြပ်ဖို့ ရေးသားခဲ့ပြီးနောက်ပိုင်း ဆန္ဒပြပွဲတွေ ဆက်တိုက်ပေါ်ပေါက်လာတာပါ။ စနေနေ့ ဆန္ဒဖော်ထုတ်ပွဲမှာတော့ ပြည်နယ် 50 နဲ့ ဝါရှင်တန် DC မှာ ဆန္ဒပြပွဲတွေ ပြုလုပ်တယ်လို့ Guardian သတင်းဌာနက ဖော်ပြပါတယ်ရှင်။ The release of thousands of pages files on convicted sex offender Jeffrey Epstein has reignited global scrutiny, dragging powerful names, political families into spotlight. In New York, the fallout reached the doorstep of Mayor Zohran Mamdani after his mother, filmmaker Mira Nair, was allegedly mentioned in a 2009 email referenced in the Epstein records. Philanthropist Melinda Gates has revealed that her divorce from husband Bill Gates was mainly due to his proximity to Epstein. Tech billionaire Elon Musk, whose name also allegedly appears in the broader discourse around the files, has publicly denied any involvement in Epstein crimes.